Mass, massa Tamsiwin, azul, mselxir fell-awen. Gar tedwilin ara d-twalim sya d afella deg umaṭṭaf Tamazɣa Monde TV, d tadwilt inaẓuren n Tmazɣa. Di tedwilt-agi, ad neɛreḍ ad nissin ugar inaẓuren dagi di tmurt n Québec abeɛda. Deg uṭṭun amaynut amezwaru ɣef lemwaji n Tamazɣa Monde TV, di tedwilt inaẓuren n Tmazɣa, tiwwura brarḥent i yiwet n tlemẓit d taqbaylit, d tanaṣlit, terẓa asalu akken ad teḍfer abrid n tjaddit. Tagi d Kenza. Kenza, am iniɣ lɛeslama-m, mselxir fell-am, mreḥba yes-m ɣer tedwilt-nneɣ. Lɛeslama-inek a Zubair, lɛeslama-nwen akk, mreḥba yes-wen ula d kenwi, lɛeslama yakk wid i ɣ-d-ẓerren di la chaîne TV Monde, Tamazɣa Monde. Ttiniɣ, yeɛni, merci beaucoup i Malik Mzidi, merci beaucoup keččini daɣen i kem-id-ɛerḍem ar dagi ar plateau-nni-nwen. Ad tiliḍ d tinebgit n lḥerma di tedwilt-nneɣ. Aṭas i tt-id-yettwalin deg waṭas n tmura. D tagnit ad tfarṣeḍ i wakken ad kem-issinen. I lukan, asteqsi amezwaru am iniɣ, anta ta i d Kenza, melmi d-tusiḍ ɣer dagi, ɣer tmurt n Québec, d acu telliḍ txeddmeḍ yakan? Xaṭer ass-agi, win ad kem-iwalin dagi di tmeɣriwin i tcennuḍ, ilaq ad yesteqsi, ad yeḥṣu amek, ansi d-yekka ṣṣut-agi i icebḥen. Kenza, normal, d taqcict, c'est une femme, une maman de deux enfants, Amir d Adam, ad ten-iḥrez Rebbi. Kkreɣ dans une famille taqbaylit, laṣel d tjaddit. Je suis de Alger, de Ain Benian d'origine kabyle, d'une mère tamicliwt et d'un père de Guekfedon, Sidi Aïch. Kenza, depuis son enfance, c'est-à-dire que dans une famille vraiment ḥemmlen la musique, ḥemmlen les cultures, ḥemmlen Leqbayel, yeɛni vraiment, xas il y avait quelques cṭaḥ akka, quelques les erreurs akka xedmen-ten, mais ça passe d imawlan, amek ad neqqar, sslam-iw akk imawlan, akk i tyemmatin d babatin akk i yellan dagi akk merra. Kenza, d tamecṭuḥt i terẓiḍ azaglu, akken s-yenna-win, xaṭer tekkreḍ ur tessineḍ ara taqbaylit. Meɛna ass-agi tcennuḍ s teqbaylit. Amek i d-yella wannect-agi? Amek i tḥefḍeḍ taqbaylit? Amek i tcennuḍ taqbaylit? Yusa-yi-d yewɛer lḥal, mais ça a été, yeɛni, xedmeɣ courage, yeɛni, vraiment, nekk déjà ur umineɣ ara. Zik, yeɛni, nekker-d di Lezzayer, ẓriɣ di Lezzayer, mi d-nekker di l'école taɛrabt, di berra, nleɛɛeb d igerdan, d warrac, akk s taɛrabt, akk, yeɛni, imawlan, amek i k-d-iniɣ, imawlan, yeɛni, ma nehḍer s teqbaylit, atan nehḍer, ma ur nehḍir ara, c'est-à-dire pour eux, c'est pas un problème. Pour eux, awi-d kan tfehmeḍ acu i m-d-nniɣ, tfehmeḍ acu, fehmeɣ acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, c'est tout. Mbeɛd, c'est-à-dire, ma ttɣimiɣ akkagi gar tezyiwin-iw, gar akkagi surtout mes cousines, akkagi heddrent mliḥ taqbaylit. Seqraɣ d acu d-qqarent, bittaha regment-iyi-d, bittaha nnan-iyi-d ḥaǧa, c'est-à-dire, ça me gêne ciṭṭaḥ. Ad ruḥeɣ ar yemma, ad as-iniɣ i yemma, qu'est-ce que ça veut dire, wa ur fehmeɣ ara, yeɛni, amek i d-neqqar taɛeggunt. Yemma, bon, ur terẓi ara aqerruy-is mliḥ mliḥ fell-i, yeɛni, bac ad teḥfeḍ taqbaylit. Lmuhim, l'essentiel, elle m'a donné une bonne éducation, s teɣzi n leɛmer-is. Mbeɛd, c'est le seul moyen que j'ai, c'était mon père. C'était mon père, sawleɣ i baba, ruḥeɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as a baba, atan acu yellan, acu yellan, je comprends pas vraiment kabyle, acu heddren, xas ad fehmeɣ des mots, mais walu, ulac, ur fehmeɣ ara acu d-qqaren, à peu près kan. C'est-à-dire, il m'a donné du temps, surtout dans les vacances. Ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, ma ttruḥeɣ ɣer ɣur-s, baba icennu mliḥ Meɛṭub. Icennu mliḥ mliḥ Meɛṭub. Et ben, sɣur-s i ḥefḍeɣ, à grâce de lui, à grâce de Meɛṭub. Meɛṭub d lakul, akken i s-yenna Ḥasan Ḥers, ɣef i nettsellim aṭas. Kenza, asmi telliḍ d tameẓyant, llant kra n tcennayin, llan kra iḥiḥayen i kem-izzuznen. Ahat d iḥiḥayen-agi mi jebden tameẓẓuɣt i wakken ad tecnuḍ. Gar tcennayin-agi, d acu mi tselleḍ zik? Amek i k-d-nniɣ d yemma, yemma ɣir talmu cennuɣ, selleɣ i tuɣac-is, amek ṣṣut aḥlawen yemma, vraiment ma tettɣenni, tejbed-iyi ṣṣuḥ aḥlawen. Depuis mon enfance ḥefḍeɣ Zuhra. Terḥem Rebbi. Terḥem Rebbi. Ḥefḍeɣ cṭaḥ Ḥnifa. Ḥefḍeɣ Yidir. Ḥefḍeɣ Meɛṭub, ḥefḍeɣ Ayt Mengellat. Surtout acewwiq-nni, si lxedma n luzin s axxam, ḥefḍeɣ-t. Xas ur fehmeɣ ara acu bɣan ad d-inin, mais je le pratique bien. Et je suis parmi les fans de Meɛṭub d Zuhra, ad ten-yerḥem Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi. Kenza, ass-agi, win ara tt-iwalin di tmeɣriwin i txeddem dagi di Montréal, ad yeḥṣu dakken tesɛa yiwen ṣṣut icebḥen. Tesɛa ameslay s sshala yakk d le public, akked aggad i tt-ittwalin. Mebla ccek ṣṣut-agi, Kenza, tkecmeḍ ɣer lakul n ṣṣut neɣ n lmusiqa di Lezzayer? Kecmeɣ, c'est-à-dire di les vacances, leqraya, beɛd leqraya, imawlan-iw d-qqaren leqraya, leqraya, yemma. Beɛd akkagi di les vacances, asmi wwḍeɣ akkenni l'âge de 13 ans, 14 ans, qqimeɣ nceṭṭeḥ, yeɛni, qqimeɣ nceṭṭeḥ, yeɛni, j'ai prolongé beaucoup d'été ɣur jida. Imaren kecmeɣ ɣer l'école Ḥewzi Andalus di Ciraga. Umbeɛd, c'est-à-dire, j'étais un peu décalée, c'est-à-dire ttdikaliɣ bzaf parce que akkenni ruḥ ad kecmeɣ kan ar l'école, c'est, twalaḍ les vacances ttɛeddin, wussan ttɛeddin zik, akkenni ruḥ ad kecmeɣ di l'enchaînement vraiment, ad ṭṭfeɣ, ad d-yas l'école. Ad d-yas l'école, ça fait que j'étais obligée ad ruḥeɣ almi zik, c'est-à-dire yemma, elle était di Tubiret. Ça fait que ad ruḥeɣ ɣer dinna, d l'école, ad kecmeɣ l'école. Mais j'étais très très forte di la musique. Ad ssiwḍeɣ sslam ccix-nni Nur Ccam, c'était le prof-nni de la musique, lmusiqa. Vraiment ḥefḍeɣ sɣur-s bzaf. J'avais les meilleures notes. Il m'a conseillé, d-iqqar ruḥ ad tkecmeḍ, il y a une école dagi, c'est pas la peine ad tettdeplasiḍ, surtout les vacances-nni 15 n yum, iɣef ad tettdeplasiḍ, ad tesseqḍeḍ iman-im di Andalus, ǧǧiɣ-t kan pour 3 mois, kecmeɣ di l'école i yellan di Bouira, Isyaxem. J'ai commencé pour vraiment ṭṭfeɣ l'instrument, et en même temps, je travaillais ma voix vraiment à Lḥawzi d Andalus. D acu-t wallal-agi n lmusiqa neɣ l'instrument-agi, d acu? J'ai commencé avec, c'est juste, je voulais la guitare classique. J'ai aimé la guitare classique. Mais malheureusement, c'est-à-dire 15 jours, c'est insuffisant parce que lmusiqa, c'est toute une vie. Depuis l'enfance, toute une vie. Nekkni zik, amek i s-yenna Kamal Ḥemmadi, nekkni zik d lɛib tameṭṭut ma tɣenni, neɣ tameṭṭut ma teḥfeḍ un instrument, ma tameṭṭut d lɛib ma tesbeggen la voix-ines i yergazen, ça veut dire, c'est comme si tella, ça a été un peu gênant cwiya. Mais ttakerḍ i ttakreɣ iman-iw akkagi bac ad ḥefḍeɣ uma lmusiqa. C'est ça que. Kenza, ass-agi di Québec, di Montréal, tcennuḍ, nettwali-kem di tmeɣriwin, tewwiḍ-d agerruj-nni, tewwiḍ-d ṣṣut-nni, tewwiḍ taqbaylit-nni ɣer dagi, i wakken ad tefti, i wakken ad tesseftiḍ di tmeɣriwin, ar deqqal ḥemmlen-kem aṭas n yemdanen, ṭṭafaren-kem. Amek i tella, amek i ttilin lewqat, amek i ttilin tmeɣriwin, deg wanda akk i tecniḍ, d acu akk tmeɣriwin i tecniḍ dagi? Mɛa l-ewwel, asmi d-usiɣ, amek i k-d-nniɣ, ur skiddibeɣ ara, ur sliɣ ara akk s yakk les communautés-agi yellan dagi n teqbaylit, am le FAN, am le CAM, am le MAK, akk les associations-agi. Ur sliɣ ara, ur skiddibeɣ ara. J'étais concentrée avec ma maison, arraw-iw d urgaz-iw, et cetera, leqraya-inu. Mais saɛet akkagi ttakreɣ iman-iw akkagi. J'ai commencé avec des fêtes marocaines, ur skiddibeɣ ara. Je remercie Ndrumia Malika, vraiment, d nettat qu'elle m'a poussée. La première, yeɛni mi d-beggneɣ iman-iw, ça a été dans une fête marocaine. Anda i tella, c'est une amie, s-ceggɛeɣ sslam-iw, un grand bonjour i Tiziri. Tellement msakit les Leqbayel, ma ttruḥen les fêtes-agi, les Marocains, yakk Iɛraben, généralement, meḥqurit. C'est-à-dire, ils vont payer les billets, ad kecmen ar tmeɣra, mais ils ont pas leur culture, par exemple, ḥawzi algérois, neɣ taqbaylit, lmuhim, ḥaǧa i yetbeɛen, yeɛnan Lezzayer. Parce que Maroc, marocain. Yeɛni, il y avait des quelques cṭaḥ des masses akkagi, qqaren amek on a payé des billets, vraiment, vous xedmem ara au moins cṭaḥ taɣuct akkagi, maɛlic, ur tettɣenniḍ ara kemmini, mi xemmem-aneɣ taɣuct-agi n Leqbayel, taɣuct-agi n Lezzayer, ɛaṣimi, algérois, cawi, amek i yehwa. Aya nniɣ-as nerǧu. Nniɣ-as rǧu, teṭbeɛ-iyi ma copine akked mni ruḥeɣ, tenna-d ruḥ ɣenni-as, parce que selli deg uxxam-iw ɣenniɣ, tenna-d ruḥ. Jebdeɣ-asen Yidir Ssendu. Ssendu. Mi walaɣ le public-nni yettru, ça m'a touchée. I tikkelt tamezwarut. Ça m'a touchée. Je disais, oh my God, je disais, walu. Mbeɛd, à plus tard, nḍer-mi Malika, tella deffir-iw, yeɛni, elle m'a pas lâchée. Vas-y, vas-y, vas-y. Et ben, j'ai commencé akkagi. Mbeɛd Tiziri, elle m'a contactée, elle m'a dit, a Kenza, atan Tafsut n Tmaziɣt bientôt, le Printemps berbère. Tenna-d, ssneɣ mliḥ, atan le FAN xedmen vraiment un bon programme. Vas-y. Là, j'ai contacté Malik, un grand bonjour pour Malik. Netta i yeskecmen dagi d-iban l'isem-iw bien comme il faut ɣur Leqbayel. C'est un déclic. Kenza, s wakka i tuli tiseddarin, taseddart tettak-itt ɣer tayeḍ, tiɣilt tettak-itt ɣer tayeḍ, armi temlal d ifennanen imeqqranen dagi di Montréal, di tirza-nsen ɣer dagi, gar-asen Kamal Ḥemmadi, fi nettsellim aṭas. Amek i d-tella temlilit akked Kamal Ḥemmadi? D acu i m-d-yenna imi m-yesla? Kamal Ḥemmadi, pour moi, tettwaliɣ mačči kan c'est un compositeur, neɣ chanteur, neɣ ttwaliɣ deg-s rriḥa-nni Leqbayel. Rriḥa-nni amzun d baba, amzun, c'est comme un père, c'est comme quand je le vois, akkagi, kan ad t-afeɣ, kan ad t-refdeɣ, kan ad t-ttḥadareɣ. Vraiment, yeččur d sser n teqbaylit, yesɛa lhiba-nni n teqbaylit. Je l'ai aimé dès le début, j'ai aimé vraiment. Ẓriɣ qu'il a composé Karima, ar Ṭawes, ar tmeṭṭut-is, daɣen ad tt-yeɛfu Rebbi. Ɛecraten iɣennayen. Iɣennayen, yeɛni, plusieurs iɣennayen, mais wigi qui me tire vraiment beaucoup. Le premier, l'hommage i s-xedmen akkenni asmekti-nni, le premier asmekti, ils m'ont pas invitée, yeɛni, j'étais pas fâchée parce que vraiment, ɣas kan xedmeɣ, kem ssineɣ xedmeɣ déjà le Printemps berbère. Il y avait un bon contact avec le public, mais c'est pas grave. Nekkini, je suis pas du genre qui vraiment ilaq ad yi-tessiwleḍ parce que non, amek i d-tenniḍ, s tseddart ar tayeḍ, petit à petit. Umbeɛd, j'ai vu à peu près comment ça a été. Umbeɛd, tekfa, yeɛni, walaɣ-t kan si lbeɛd, j'ai pas eu le contact vraiment avec lui. J'avais le contact avec Wazib, vraiment. Sslam-iw i Wazib. Umbeɛd, isawel-iyi-d Rachid n Ottawa. Isawel-iyi-d, yenna-yi-d a Kenza, xedmen-as-d dinna asmekti di Ottawa, d-iqqar di leɛnaya-m tzemreḍ ad d-taseḍ, ad tkecmeḍ. Nniɣ-as aucun problème. J'ai proposé d'abord, j'ai proposé, je voulais. Nniɣ-as i Urezqi Ṭaleb, un musicien, un de mes musiciens yekkaten abendayer. Nniɣ-as a Urezqi, nniɣ-as i Rachid ma yella umkan. Dɣa Rachid iceggeɛ-iyi-d, yenna-yi-d s rreḥba meqqran. On a besoin. Arwaḥ, merḥba yes-sen. Fkan-am aḥric i tmeɣra-agi? Nruḥ, on sent qu'on, yeɛni, ulac les instruments, c'est juste derbuka, abendayer, deux mandoles, nekki d Ɛmer Ḥamel, d Arezqi, sslam-iw yakk, inani. Mi niweḍ ɣer dinna, qqimeɣ, j'ai vu akkagini, nniɣ-as tura Kamal Ḥemmadi, c'est pas uniquement kan i Zuhra yemma, i teɣna yemma tasa, nniɣ-as, il y a beaucoup de chansons. Ṭaf, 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 nejbed-d tin n Karima, serreḥ-as i ufus-iw. Nexdem kan une petite akkagi, un entraînement kan, yekcem. Là, quand j'ai commencé, Kamal Ḥemmadi, il était choqué, s-iqqaren di tella tagi. Vraiment, yekker, vraiment, yekker-d, yewwet-iyi afus. Vraiment, il m'a dit, tu as un talent, yenna-d arwaḥ ar ɣur-i, yenna-d tu seras la bienvenue, soit di Alger, soit di Fransa, yenna-d tu seras le bienvenu, j'ai quelque chose pour toi, viens. Aql-ikem am yelli, aucun problème. Là, j'ai profité de l'occasion pour questionner pour Zohra. Nniɣ-as ur s-texdimeḍ ara i Zohra. Yenna-yi-d ruḥ ad as-xedmeɣ, mais malheureusement, asmi s-heggiɣ, yewweḍ-d lajel n Zohra, yenna-d, nniɣ-as, est-ce que je peux les prendre? Yenna-d, asma d-taseḍ ɣer Fransa, aucun problème. Yenna-d, tura walaɣ amek i yella ṣṣut-im, amek i yella yakk leɣna-inem, yenna-d, aucun problème. Akka i d-tella temlilit gar Kenza yakk d Kamal Ḥemmadi. Nessaram timlilit-agi d tin ara yessiwlen i yisenfaren, asenfar ara ibedden ɣef ccna, ɣef teqbaylit. Kamal Ḥemmadi atan dagi, yesɛa tizlit, yesɛa tizlatin, d lɛinṣer. Nezmer ad d-nini d lɛinṣer, isefra d lɛinṣer n tezlatin. Kenza, mebla ccek kemmini, ma d agella, ncallah ad tkemmleḍ deg ubrid-agi akked Kamal Ḥemmadi, mebla ccek ad tesɛuḍ asenfar sya ar zdat. D acu-t usenfar-agi? Mebla ccek ad tili d tesfift yettrajun agad kem-iḥemmlen. Nniɣ-as ad bduɣ ad xedmeɣ aḍebsi. Nniɣ-as, je vais voir d'abord Kamal Hammadi, je vais voir qu'est-ce qu'il me prépare vraiment. Il y a un projet vraiment, il y a quelque chose. Voilà, il y a des programmes qui sont répétés, yeɛni des programmes qui sont connus. Am di tmeɣra-nni n lefan mi ɣenniɣ un peu partout, ɣenniɣ Crifa, ad tt-yerḥem Rebbi, ɣenniɣ Ayt Mengellat, Cocktail de Ayt Mengellat, ɣenniɣ daɣen n Malika Dumran, sslam-iw i Malika Dumran, ay asaru. Ça fait partie de programme. Yezmer lḥal quand il y aura un spectacle, yezmer lḥal am la dernière fois, mi xedmeɣ la fête-nni, la gala d'ouverture-nni n Tamazɣa Monde, ils m'ont demandé taɣect-nni n Malika Dumran, mais malheureusement, dayen, lweqt ur yesɛad ara, parce qu'il y a bzaf ifennanen, bzaf les chanteurs, et vraiment, tanemmirt-nsen, vraiment, ils ont travaillé fort. Mais daɣen la deuxième gala mi xedmeɣ Yasmina, rniɣ Zuhra, ad tt-yerḥem Rebbi, rniɣ Nouria, et un petit mélange de Hamidouche, akk les trucs. Ça fait toute partie. Mais je voulais quelque chose de nouveau, quelque chose de moi. C'est du côté de Kamal Hammadi. Kenza, ad m-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-telliḍ yid-neɣ d tinebgit n lḥerma di tedwilt Inaẓuren n Tmazɣa. Mebla ccek kemmini tesɛuḍ awal aneggaru, tesɛuḍ sslam, ama d agad kem-iqerben dagi di Montréal, ama d agad kem-iqerben di tmurt diɣen. Ad zwireɣ sslam-iw i warraw-iw, i wexxam-iw. Sslam-iw yakk i wexxam-iw d warraw-iw, teɣzi n leɛmer i warraw-iw, ncallah. Un grand bonjour, un grand remercie yakk i Leqbayel merra i yellan dagi. Sslam-iw d wagi sslam-iw. Yiwen n wawal kan ad bɣiɣ ad d-iniɣ i Leqbayel merra n dagi d tadukli. Tadukli, tadukli, d tadukli. Parce que tadukli, merra, yakk leǧnas, ad twaliḍ yakk leǧnas ttemɛawanen yakk gar-asen. Ur ttsetḥin ara ad hedren s tmeslayt-nsen, ur ttsetḥin ara ad lsen les tenues-nsen, ur ttsetḥin ara yakk, ulac leḥya. Ttemɛawanen gar-asen, ma walan yiwen d ajdid, ur yezmir ara, ur yesɛi ara, ixuṣ, neɣ ur yessin ara, toujours bedden yid-s, ur t-ttaǧǧan ara. Nekk akka ara sen-iniɣ, wagi d lmisaj-nni-inu i Leqbayel merra i yellan dagi. Encourager bezzaf les jeunes i yellan dagi. Encourager les musiciens akked les chanteurs i yebɣan ad d-banen, parce que d wigi d tameslayt-nni-nwen, s wigi ara tqablem. Ad d-iniɣ tanemmirt-ik i keččini a Zubir. Tanemmirt, vraiment tanemmirt, un grand bravo i Malik Mezidi. Parce que, ad k-d-iniɣ yiwen wawal, selleɣ Leqbayel heddren, ur xdimen ara. Mais Malik ur yehdir ara, yexdem. Tagi, ça m'a vraiment touchée. Ad s-iniɣ bravo, teɣzi n leɛmer-ik a Malik. Ad k-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah, s wacu ara tqableḍ. Teɣzi n leɛmer i la chaîne-nni-inek daɣen-ik. Fonce, nekk ad s-iniɣ fonce. On est toujours avec toi, tanemmirt-nwen akk merra. S yizen-agi i si tfuk Kenza, ara wen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-awen sser d liser, lxir d lehna, timlilit yid-wen deg unaẓur neɣ di tnaẓurt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Sya ar ass-n, ad wen-d-iniɣ, qqimet di lxir d lehna, ar timlilit. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Cassette, courtier immobilier, ad yeddu u ad inadi did-wen alamma tufam axxam i ken-iwulmen. Ɛmer Cassette, ur tettafeḍ ara yiwen am netta. Je vous recommande Amar Cassette. Ur ttraǧut ara, ur ttɛeṭṭilet ara, siwlet-as-d i Ɛmer Cassette ɣer 514 586 4805. Imaziɣen anda ma tellam, Leqbayel anda ma tellam, azul fell-awen. Sagi si temdint n Montréal, deg umaṭṭaf n Ici, d nnuba n Tamazɣa Monde TV i d-yuɣalen ɣur-wen i ddurt tis snat. Akken i d awen-d-nenna, nekkni deg ubrid ur nettecceḍ ara. Nweɛɛed-iken i wakken ad nemmeslay ɣef tudert n Leqbayel anda ma llan. Ladɣa dagi di temdint n Montréal, di tmurt n Kanada. Ddurt iɛeddan, axxam adelsan amaziɣ, centre culturel amaziɣ, i iqeddcen aṭas dagi di temdint n Montréal. Yeɛni, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant ɣef leqdic i d-xeddmen. Ssemlalen-d aṭas n Leqbayel, aṭas n Yizzayriyen, aṭas n Yimaziɣen deg yiwet n tebḥirt dagi, lpark n Angrignon, d yiwet n temdint ur nebɛid ara aṭas ɣef temdint n Montréal. Heggan-d lqut, wwin-d, yella lferḥ, yella ccḍeḥ, yella uqeṣṣer, yella ucmumeḥ, imɣaren, timɣarin, irgazen, tilawin, d yiwet n nnuba tgerrez aṭas, aṭas, d yiwet n temlilit s wazal-is. Dɣa ur ssugguteɣ ara fell-awen awal, ad ken-ǧǧeɣ ad tḍefrem cwiṭ seg uḥric-agi n tmeɣra-agi, d lḥaǧa ifazen. Azul fell-awen, ass-agi tella-d yiwet n temlilit tameqqrant dagi di lpark Angrignon di Montréal. Ihegga-tt-id le Centre Amazigh de Montréal, neɣ Agraw Imaziɣen n Montréal. Mass Kamal Serbuḥ a ɣ-d-yemmeslay ɣef yiswi n temlilit-agi akked leqdic akk i icudden ɣer tegnit akka am tagi. Tanemmirt a Ǧamila, ad iniɣ tamezwarut, azul akk wid yellan dagi, wid i ɣ-d-isellen. Tanemmirt tameqqrant, am akka d-tusam, twalam, tikkelt-agi d tikkelt tis tlata i d-nsuddes timlilit-agi, u simmal lɣaci yettas-d s zzyada. D ayen, ayagi yettak-aneɣ-d afud i wakken ad nernu timliliyin yecban tagini, s wayagi ad awen-iniɣ ad neqabel, ad nemyefk ttiɛad i useggas i d-iheddun deg umkan-agi daɣen, akkagi ssebt aneggaru deg waggur n ɣuct. Useggas i d-iheddun. Ihi nniɣ-awen-d d tikkelt tis tlata i d-nsuddes, d ayen yessefraḥen ma nettwali annect-agi lɣaci. mreḥba yes-kent ar tmeɣra-agi. Ad ken-selmeɣ, ad ken kulci mebruk, ad ig Ṛebbi lxawa akk gar-awen dagi, ad tedduklem akked Leqbayel. Nekkini usiɣ-d seg Waḍiyen. Ah, seg Waḍiyen, taddart-iw, taddart-iw. Usiɣ-d s arraw. Ad ɛeddiɣ ɣer tmeṭṭut-agi, isem-im, madame? Isem-iw Werdiya Telkuɛu. Taddart-iw n At Uwaddu, n At Lmɛellem. Ttsellimeɣ akk ɣef taddart n At Lmɛellem. S meẓẓi meqqar, s warag-iw, s taddart-iw irkelli. Ttsellimeɣ akk fell-awen, aɛṭa-ken ṣṣeḥḥa ɣef nnuba-agi. Ferḥeɣ s tmeɣra-agi, tgerw-d akk Leqbayel, nemlal-d akk s Leqbayel, nemẓer irkelli, tamurt n lɣerba, tesɛa lxiq. Aɛṭa-ken ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-txedmem tameɣra-agi. Ad wen-ibarek Ṛebbi, aɛṭa-ken ṣṣeḥḥa, ass-agi nemẓer, ikkes-aneɣ lxiq. Ad ttsellimeɣ akk ɣef taddart-iw, ad ttsellimeɣ akk ɣef yessetma, ad ttsellimeɣ akk ɣef lǧiran-iw, ad ttsellimeɣ akk ɣef taddart, ɣef Lezzayer merra. Ihi, aɛṭa-kent ṣṣeḥḥa, kunemti tcebbḥemt-d aṭas tagnit n wass-agi. D rriḥa imawlan, d rriḥa n tmurt-nneɣ. Nferḥ ayen din imi kent-id-ẓra, surtout akka s tqendurt-nneɣ, aɛṭa-kent ṣṣeḥḥa. Tiɣratin, tzemremt ad ɣ-txedmemt cwiṭ tiɣratin akka? Aɛṭa-kent ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nkent tameqqrant. Twalam, nweɛd-iken, nniɣ-awen-d tudert n Leqbayel ad tettwalim amzun yid-neɣ i tellam da. Wid yellan da walan-tt, wid yellan di tmura nniḍen, atan twalam-d amek ttidiren Leqbayel, amek nettaɛraḍ i wakken ad d-nettaf kra n tegnatin. Mačči d timeɣra kul ass, meɛna tignatin kan tigi i d-ttheggint kra n tdukliwin, kra n imussuyen, kra n yexxamen idelsanen dagi, d kra n tedwilin, d kra n nnubat i nettfaras i wakken ad tili cwiṭ tukksa n lxiq, ad temlil tasa akked way turew. Xersum ad nessixef cwiya si tewɛer, si teqreḥ n lɣerba. Ihi, tgerrez aṭas temlilit-agi, tanemmirt tameqqrant i uxxam adelsan amaziɣ dagi di Montréal, tidukliwin nniḍen, imussuyen nniḍen iqeddcen, ma yella kra n wacu n leqdic i d-yellan, aql-aɣ da yid-wen, ad ken-nɛiwen deg wacu txedmem, u ad nemmeslay fell-awen. Tanemmirt akk i wid ɣ-d-iḍefren, ad nemlil yid-wen ma irad uḥnin ddurt i d-iteddun, gar-aneɣ d imaren, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar tufat.